Taki wschód słońca pomarańczowy. No ja lubię bardzo właśnie rano sobie gry odpalać. Poranku. Elegancko. No ale nie wiem, czy nas do tej samej gierki wrzuciło. No nie wiem, ciężko powiedzieć. A to co ty cię nie wydupcaj, tak. Ty. Gra jest mega wciągająca, no. Nie będę ukrywał. Ale Też jest tak też myślałem, wymagająca, w sensie na tle innych tam shooterów tak. takich tego typu. Ale dobrze, no nie mogą być wszystkie takie arcade'owe mocno. A czy ona ma całą fizykę taką swoją, ten ruch No, postaci jest no taki ociężały, specyficzny, ale... tak, tak. No ja się trochę zakochałem w tej fizyce, no. Siema Dawid, jak granie Boże? No dobrze. Jakby dźwięki granatów i to wszystko robi swoje. Ja pierdolę, szczaskałem szybę i się tak wystraszyłem. A jak klikniesz O, to jaki masz czas? 0,48 43, 2. Ja mam 49, 46. No chyba nie mamy tej samej gierki. Dziękuję Rafał pięknie za suba i przepraszam, że się zaciął w połowie, ale mi się alerty zepsuły i muszę sobie je od nowa dać. Ale dziękuję. I polecam się na szeroko pojętą przyszłość. Bardzo realnie ta gra wygląda. Znaczy grafika generalnie, jeszcze warto zwrócić uwagę, że to jest silnik Unity. A jest, Tak jest. graficznie dojebana. Cały silnik swój mają. Ta fizyka odłamków, dźwięk się odbija od ścian i Tak, tak dalej. tak. No i też cały czas jeszcze poprawiają, nie? Optymalizacyjnie, bo optymalizacyjnie się poprawiło na pewno, bo ja nawet na niskich nie mogłem wcześniej za Tak, bardzo. to na pewno. Na początku Samych była map też masakra. poprawili optymalizację. Ja pomału w twoją stronę będę szedł, ale chyba nie mamy tej samej gierki, bo mamy chyba różne czasy, wiesz? No mamy różne. Bo ja mam teraz 48-42. Ja mam, czekaj, na którym to się sprawdzało? O, O 47-30. no to minuta różnicy jest. A gratuluję Rafał, zaliczona średnia ocen się nie chwalę, zaczyna się na 5. To ty się skurde kujon, to cię będą z plujek strzelać i kraść śniadanie. Czasem można fajnie sobie noktowizory ubrać dziś nocą. A no. Jeden z droższych celowników to jest termowizyjny na przykład. Też jest dojebany. Normalnie wiesz, ciepło ci pokazuje, gdzie, No. gdzie to jest. Ile nerwy energii kosztowały 2 tygodnie? No domyślam się. Pewnie prawie tyle, co mnie ten komputer drugi. Ale widzisz, ty zdałeś, ja komputer oddałem, wszystko jest dobrze. Jeszcze żeby mi no pieniądze oddali. Chciałem ci pomóc, nie no, ja bardzo doceniam każdą formę wsparcia. Dzięki Putek za tip. Nie zbroję tego gówna, tylko broni pancerz. No to se wywalę, jak znajdę broń albo pancerz. Najbardziej finansową. Każda jest dobra. Finansowa też jest bardzo spoko. Tak, Sherman, widziałem, no. Znaczy ja w tą grę grałem, myśmy z Dawidem grali w WW3 i powiem wam, że no obiecali, że będziemy mogli pograć w jakąś wczesną wersję w te wakacje jeszcze, także czekam. Z ręką w batkach, bo zapowiada się bardzo fajnie. Zabiłem 2 chłopów.
O, to nice. Ej. Jeden jest jakiś chyba kuloodporny, a nie, to ciało się ruszało jak w nie strzelałem. Lol. O, witam panie Dawidzie. Pan TV Game Bros to jest właśnie jeden z ludzi, co robią tą grę, także jak macie jakieś pytania, to zapytajcie go, a on wam i tak nie odpowie. Ale możecie próbować. A to idzie na to, nie chcę tego. Taśma, lol. Tylko z kawy, no z kawy, nie z kawy. Ale nie żyją. Siema Demonox. Nowy Battle Royale? Jaki nowy? To jest, co ty, nie wiesz co to jest, kurde, Tarkov? Już ta gra, już się do grania pojawiła dawno dość, nie? Ja. Ile to już minęło? 2 lata? No. Pado. Nowy Battle Royale, no tak średnio. Średnio nowy. No, Łosiu sporo gra w Tarkowa, to prawda. No, faktycznie jest to. Dwa lata temu jeszcze w becie. Znaczy, to nie jest najważniejsze, żeby gra wyszła z bety, tylko żeby dobrze działała i była uaktualniana. PUBG wyszedł i co? I gówno. I już kurde zginął szał łysych pał. O, zabiłem typa. się patrzył na mnie. Borok. Co się dzieje? A nic, zmielili mnie. A, Ale zmieliłem 5, także... o, no to dobrze, to dobrze, dobrze. A, 2 składy prawie całe. To elegancko. Możesz składać bronię. Jak składać bronię? W jakim sensie składać? Prawym i fold. No, tą segę możesz sobie... Wtedy mniej miejsca zajmuje. A, ej, to ja tego nie wiedziałem nawet. Ale jaja, panie Fertku. To dobre. Dobra, ja będę uciekał, tak żeby No, łapać na To ktoś. Dzięki dobrze, wielkie. dziękuję bardzo, bardzo przyjemnie mi się grało, jeszcze chętnie pogram. No zapraszam na Tarkowa zawsze No, tam. no, Ewentualnie większą ekipą tam mogę Też się chętnie. zaangażować, to Też zobaczysz jak to chętnie. jest. No to dobranoc, trzymaj no, się. czym hejka. się, dobrej nocy, pa. User disconnected from your channel. I tak my sobie kulturalnie pograli z panem Tybkiem, nie mylić z Typkiem. Ja już w Tarkowa grałem kiedyś tak, no może nie mega dużo, ale potem miałem bardzo długą przerwę i teraz tak sobie. Odświeżam. Ptaszek. O cholera, jak to mawiał major. O cholera. O, typek. Nie mylić z typkiem. Prosto na rzekę ognisko ekstrakt.
Ekstrakt w sensie usunięcie zęba? Energy drink. Energic drink. Kurwa, panie. Ja jestem pacyfista. Ja nie chcę brać udziału w tej wojnie. Ej, w którym miejscu jest to ognisko do extractiona? Tam, gdzie patrzę? Czym się, Dawid? Good night. Cellulite. Tam, tam? Tam, tam, tam? Dort? W prawo? A, czyli tam. Idź wzdłuż mostu. No to... Aha, że tam w prawo w sensie. A, dobra, dobra, dobra. Czaję, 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 czaję. Nie wiem, czy ktoś do mnie nie strzelił. Nie. No to... O kurwa. No to tak czy nie? No po drugiej stronie mostu, no to idę wzdłuż mostu. Dobrze się odwróciłeś za pierwszym razem. No to ja nie wiem, Putek i Spacon macie... O, dogadajcie się. Wspólną wersję. Czy ja streamuję na 2 PC? Nie. I nie będę streamował na 2 PC. Odechciało mi się koncepcji streamowania na 2 PC. Dobrze idę. Putek, mam nadzieję, że wiesz co robisz. Kurwa, coś... A sporo innych pro streamuje z jednego, a nie wiem o co ci chodzi, ale że pro z jednego. No są ludzie co streamują z 2, są ludzie co streamują z jednego, jak komu wygodniej. Prawej przy murze, dobrze. Zjebany sprzęt, nie, po prostu nie ogarnąłem tego, no 2 tygodnie kombinowaliśmy. Wszystkie opcje możliwe wykluczone i nikt też nie znalazł na ten problem, co ja miałem, rozsądnego rozwiązania, także ja stwierdziłem, że to pierdolę. Mi to tyle nerwów zepsuło i w ogóle chęci do streamów, że... I się zacięło powiadomienie. Dziękuję bardzo, Zdzisław Dyrman, zasadniczo. Muszę sobie po prostu od nowa ustawić na Streamlabelsie te powiadomienie. Dzięki, Zdzisław Dyrman, no i dziękuję ci zasadniczo. Nie, 2 laptopy nie. Nawet na 2 laptopach był ten problem, także... Na końcu wyjścia przy bramie Untar Go Home. Ja sobie muszę coś zjeść. Mnie już zaczyna brzuch boleć z głodu. Wiem o czym mówisz. No ale widzisz, Sirek, ci się udało, a ja miałem pryczenie dźwięku na 4 komputerach, 3 kartach do przechwytywania, 3 kablach, z interfejsem, bez interfejsu, kurwa, z ciulem, z pizdą, ze wszystkim. Przepraszam, ale to są traumatyczne wspomnienia. Dzięki Gexin za follow. Woohoo! I made it. Siema, von Julek.